Oo. Kuya. Oh, taho. Good morning, kuya. Long time no see. Happy New Year. Long time no see ba? 5.20. Hindi, wag naman. Kakalmusal. Kakalmusal ko lang eh. 20 lang muna, 20. Kakalmusal ko lang, kuya. Ba, malinam na taho. Nakita na kita doon sa ano, sa Tangos kanina eh. Magpaka ba doon? Oh, kami ni kuya. Lakad lang. Oo. Solid. Wala. Solid. Doon sa Tangos pa lang? Oo. Kuya, maraming salamat. Bukas ulit. Thank you, kuya. Ako kuya. Solid, solid taho ba? Taho tayo, kuya. Mga taho. Oo. Tapos feel ko naman, 3 dalaga naman. Kuya, quality over quantity na naman yan, kuya. Kuya, anong gupit yan, barbers? Ano to? Faded. Faded. Quality over quantity na naman. Hindi na si Inchan. Yun. Hindi ba ako nagparang Kita mo? Kita mo si parang chat? Kita mo? Nagbabantay sa ano eh, kay Tan. Mamaya pa yun. Bawal pa yung dyan sa harap. Lalabas yan dyan? Solid kuya. Taho. Opo. Quality over quantity na naman. Kuya, chocolates. Opo.